Arkadaşlar içeriden bir ses geliyordu. Şöyle içeriye baktım arkadaşlar, Maşa gelmiş. İnanmıyorum. Maşa'nın ne işi var bizim salonda? Aa, şarkı söylüyor bir de. Ne? Ne attı? Ay beni gördü arkadaşlar. Ne yapıyor? Yaramazlık yapıyor. Dur. Ne yapıyorsun? İnanmıyorum. Bir dakika. Sen nereden? Ay, maskeleri de atıyor yere. Nereden buldun maskeleri? Dur. Sen nereden geldin? Sen niye geldin? Bir dakika Maşa. Az önce şarkı mı söylüyordun sen? Ne söylüyordun? Ya. Nasıl yapıyordun? Bir daha söylesene. Aa, çok güzel bir şarkıymış. Bence şarkı söylemelisin. Arkadaşlar, Maşa'yı nasıl durduracağım bilmiyorum ama kesinlikle şarkı söylemelisin. Çok güzel sesin var. Bir dakika, dinle beni. Çok güzel sesin var. Ay kulaklarım. Kulaklıklarım nerede? Arkadaşlar çok güzel söylüyor değil mi? Tamam. Neyse, dağıtmayı tercih ediyorum şu anda. Ne yapıyorsun? Ay, onu da mı attın? İnanmıyorum. Atma, dur. Arkadaşlar buraları dağıtmış. Ama her şeyi fırlatıp attın. Eyvah. Arkadaşlar dur, Maşa sakin ol. Niye sinirlisin bu kadar? Niye yaramazlık yapıyorsun? Ay, atma, dur. Bıktın mı? Allah'ım yarabbim, bıktım diyerek gitti. Nereye gidiyorsun? Dur, oraları dağıtma. Ay, inanmıyorum, ne yapıyorsun? Arkadaşlar, burası Doğan'ın odası ve Doğa girebilir sadece. İner misin onun üstünden? Dur, niye bu kadar yaramazlık yapıyorsun? Nasıl tepiniyor Doğan'ın yatağından. İn bakayım. İn, seni gidi yaramaz. Seni bücür, yakalayayım ben seni. Gel buraya. Ya sen niye yaramazlık yapıyorsun bu kadar? Niye bu kadar yaramazsın? Maşalar hep böyle mi? Bütün arkadaşlar, gerçek Maşa çok güzel değil miymiş? Bir bakabilir miyim? Gerçek Maşa çok güzelmiş. Bakar mısınız? Çok tatlı, prenses ama bir o kadar da yaramaz. Ne yapıyorsun? Ne aklına bir şey gelmedi mi? Bulamadın. Aklına bir şey gelmedi. Dur, burası bizim odamız, dağıtamazsın. Hayır, bunlar benim. Arkadaşlar, yastıkları yere attı. Atamazsın, ne yapıyorsun? Dağıttı bir de üstüne. Bak, yaramazlığın sonucunda düştü. Gördüm, kalk. Nereye giriyorsun? Dur. Arkadaşlar nasıl tırmanıyor, görüyor musun? O Doğan'ın beşiği ve Doğa. Hayır, bak. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Onu da alıyor. Atma yastığı. Attı. Nereye? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne yapıyor? Dur, yaramazlık yapma. Ay, düşeceksin. Dur. Onu da mı oraya atıyorsun aynı yere? Ay, niye böyle yaramazlık yapıyorsun sen? Bir dakika. Niye böyle yaramazlık yapıyorsun? Bir söyler misin bana? Bakın arkadaşlar, ne yapıyor? Dur, buraları dağıtma sakın. Bunlar Doğan'ın en sevdiği oyuncaklar. Ay, inanmıyorum. Ay, yapma, dur Maşa, dur. Yapma, ne yapıyorsun? Ya ben bunu dur arkadaşlar, durmuyor ya, nasıl durduracağım? Dur. Kaldırıp atıyor. Maşa, bir dakika, burayı Doğayla nasıl toplayacağız? Durur musun? Bir dakika, Doğa gelince çok kızacak. Ya Doğa gelirse ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Dur, sakin ol evladım. Niye bu kadar sinirleniyorsun sen? Niye bu kadar yaramazlık Ya arkadaşlar, çok nereye attı? Kaldırıp karşıya git. Eyvah, onları da oraya atıyor. Maşa dur, sakin ol. Maşa dur arkadaşlar, ben bunun elini kolunu bağlayacağım. En sonunda olan olacak. Gel buraya. Gel buraya, sen dışarı çıkıyorsun. Gel buraya. Yakalayacağım ben seni. Gel. Maşa'yı arkadaşlar nasıl çıkartacağım evden bilmiyorum. Dur, gel buraya, yakalayacağım seni. Gel, yakaladım. Orada ördekler var. Doğan'ın şibişi var orada. Civciv var. Hayır, Doğan'ın şibişleri. Sen nasıl sevmiyorsun ya? Sen sevmiyor olabilirsin ama Doğa seviyor. Sen sevmiyor olabilirsin. Doğan'ın onlar. Nereye gidiyorsun yine? Bak, yakalayacağım seni. Gel bakalım, gel. Ay, ne yapıyorsun? Dur. Oraya geçiyor. Hayır. Orada karıştırılacak bir şey yok. Kaldırıp nereye attı kovayı arkadaşlar? Dur onu. Ay, inanmıyorum, her şey atıyor bu. Eyvah. Nereden geldin sen? Bizim evin adresini nereden buldun? Doğa mı verdi sana yoksa? Doğa mı verdi? Kim? Ne Doğa mı verdi? Allah'ım yarabbim. Hay, dur. Ay, inanmıyorum, ne yaptı? Onları da arkadaşlar her yeri dağıttı.
Ben artık mücadele edemiyorum. Çok yoruldum. Ay, bebeklerin hepsi buralarda, yerlerine haline bakar mısınız? Doğan'ın odası çok dağıldı. Doğa gelince ne diyeceksin ama? Ne diyeceksin Doğa? Doğa birazdan geliyor. 5 dakikaya burada. Bir dakika, 5 dakikaya burada. Ne yapacaksın o zaman? Gel buraya, ben seni yakalayayım. Gel bakalım, gel sen hadi. Koca ayın nerede? Koca ayı bul. Koca ayı nerede? Koca ayı. Gel koca ayıyı bul hadi. Ay arkadaşlar, gerçek Maşa ne kadar yaramazmış. Çok efor sarf ettim ve çok yoruldum. Şunun yaramazlıkları. Ne? Hayır, o Doğan'ın en sevdiği bebek, alamazsın. Bu kutuda. Ne? Bu kutuda. Koca ayının mı? Hayır. Koca ayın nerede? Koca ayını göster bakayım. Aa, atma her şeyi öyle. Ne o? Bu kutuda. Hayır, bu hiç koca ayı. Koca ayı ne yaptı? Buna mı dönüştürdün? Onu da kaldırıp attı. Bak şimdi Doğa geliyor. Bak Doğa geliyor şimdi. Bak Doğa geliyor, Doğa. Doğa geliyor. Ne yapacaksın? Bak ses geliyor. Duydun mu? Ya Doğa geliyor. He? Doğa geliyor. Ne, Doğa'yı mı seveceksin? Doğayla birlikte arkadaş mı olacaksın? Hayır, ben kızımı senin kadar yaramaz bir şey yapamam. Sen bu kadar yaramazlıkla Doğayı da yaramazlık alıştırırsın. Ne? Geldi mi? Yok, gelmedi. Biraz kapı çalıyor. 5 dakikaya gelecek. Telefon etti, anneciğim ben geliyorum diye. Ne yapacaksın ondan sonra? Sen de mi arıyorsun? Doğayı arıyormuş arkadaş. Aa. Ha, ne yapacaksın? Doğaya söyle bakayım bütün odanı dağıttım diye. Aa, bir de bana susuyor. Doğa bütün evi dağıttı. Evet, bütün odanı da dağıttı kızım. Bütün her yeri dağıttı. Duy. Maşa bütün her yeri dağıttı. Bak şu an senin odanda her yer yerle bir. Ha, kapatıyor. Niye kapatıyorsun? Geri ara. Ay, kaldırıp onu dağıttı. Ara Doğayı, ara, söyleyeceğim yaramazlıklarını. Bir anlatacağım. Söyle bakayım. Konuş. Kapatıyor bir de, dur. Açtığı gibi geri kapatıyor. Seni yaramaz seni. Doğa geliyor şimdi. Geliyor şimdi Doğa, geliyor. Geliyor şimdi. Ne yapacaksın? Ne? Dur. Ay, kaçma. Ay, arkadaşlar dışarı gidiyor. Kaçma. Gel buraya, gel. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Doğa geldi. Ev bu halde. Geldim anneciğim, tamam. Şu an eyvah. Doğa bu evi bu şekilde görecek. Doğacığım, hoş geldin. Evet anneciğim, Maşa geldi. Nereden anladın Maşa geldiğini? Arada demesene. Eyvah. Ne oldu? Bir bak bakayım oralara, bak ne oldu biliyor musun? Hep dağıttı. Bütün her yeri dağıttı anneciğim. Ne yapacaksın şimdi? Bakar mısın, arkadaşını sen çağırmışsın. Hep bak, bunları, bütün yastıklarımızı yere attı anneciğim. Bütün içerileri hep dağıttı. Baksana ne kadar dağıtmış, değil mi? Gücün mü yetmiyor? Anneciğim dur, ben yardımcı olayım sana kaldırmaya. Bütün her yeri dağıttı. Onu yerine koyduk. Onu da koyalım. Evet, bunu da koyalım. Senin odanı da çok dağıttı. Hadi biz kendi odamızı topladık. Senin odan ne olacak? Senin odanı çok dağıttı, baksana. Evet, Maşa yaptı. Hepsini Maşa yaptı. Baksana. Sinirlenmekle haklısın anneciğim. Baksana her yeri dağıtmış. Şuranın haline bak, ne kadar dağıtmış. Ne oldu? Evet. Ay, bütün her yeri daha toplayalım anneciğim, hadi el birliğiyle hepsini. Senin mi orada çıkartmışsın demek ki o zaman. Bunu o zaman giderken şey yapalım, kirliye atalım.